Nor dúisigh mé ar an lá sin inar bhí seach an donarm. Mar bhí mao ag imirt in aghaidh na seampíní na hÉireann chuntaigh corcaigh. Bhí gach duine ag rá gur caithfidh mao an cluiche. Shrioc mé ar parc an crócaigh cúpla uair roimh an cluiche. Bhí Ciara ag imirt in aghaidh limnaí freisin. Fuaigh Ciara an chéad cluiche agus fuair Darren O'Sullivan cúil na bliana. Tar éis an cluiche seo, bhí slua ullmhór ann mar dánlach taithceochta Cahir chun dara cluiche a fheiceáil. Bhí an cluiche aon taobh sa 150 nóiméad. Bhí na óséidir Harca ag imirt í lár na parca. Tá siad anlú for agus leidir ach níl mór an scileanna acu. Tar éis de nóiméad rinne imreoir Mayo Calais ar imreoir corcaigh sa cearnóg. Fuair siad cúil as na Cicearcha. Bhí corcaigh contusaigh aon cúil agus 5 cúilíní go dtí 2 cúilíní. Rug Mayo an líthróid í lár na parca agus Alan Dillnas seach agus amach tríd an imreoirí corcaigh. Cuirc Kevin McLaughlin an líthróid sa cúla lítán. Cúil spreagúil a bhí ann. Mátaigh mé bortha ag leatama mar bhí corcaigh contusaigh. D'imir Mayo cosú le foireann difriúil sa dar leat. Ní fuair siad aon cúil ach bhí an cluiche curthach agus fuinúil. Kick Cillian O'Connor, cúpla kick sair thar an trasnán. Agus bhí Mayo ag bua inis. Bhí an cluiche anpaiseanta agus thug an réiteoir cartalairigh do timreach corcaigh. Chríochnaigh an cluiche nuair a shéad an réiteoir an fadóg. Fuaigh Mayo an cluiche. Níor chreid mé é mar bhuaigh corcaigh an craobh na hÉireann blianta caite. Bhí brán an domhnar corcaigh ach tá is acu an seanachta. Beidh lá eile ag an Puireach. Bhí an cluiche tharbár. Chuil mé go samh ar oíche sin mar bhí is agam gur bhí Mayo í cluiche leathcheannis na hÉireann. An críoch.